Masusunod mo rin yan. Oh, puro na kay yellow yan ha. Ganun na, ganun, ganun, ganun. Nagana. Nagbanap to na. Ha? Kuya, ganun! Sumami sa... Ganun! Sumami sa... Di, hanggang bukas ba yan? Walang pesa. Kuya! Kuya, ganun na! Patay tayo, hanggang bukas tayo dyan. Patay, aksan pa. Technical na to. Mahubad dyan ha. Mahubad. Patas ka nung kuya! Magaling lang magubad si Paring Arman. Di marunong mag-ulan! Ah, panalo na. Panalo na.